Dalan públiku iha Palásiu Prezidensiál nian, PNTL sei blokeia durante serimónia pose ba membru governu foun sábadu agora. Portavós PNTL António da Luz liuhusi konferénsia imprensa, kinta-feira loron 29 fulan Juñu tinan ne'e, iha Komandu Jerál PNTL Caicoli, Dili. Blokeia dalan provizóriu iha Palásiu Prezidensiál ne'e ho razaun tanba iha sábadu loron 1 fulan Jullu ne'e sei iha serimónia tomada pose ba membru governu dasia ne'ebé sei hahú iha tuku 4 loraik oras Timor-Leste. No dalan ne'ebé sei taka provizóriu maka dalan husi Klínika Bairru Pité nian, inklui iha Palásiu Prezidensiál nia oin, sei la iha sirkulasaun to'o remata serimónia tomada de pose. Polísia Nasionál Timor-Leste hakarak atu hato'o ba públiku kona-ba preparasaun tomada pose ba membru governu ne'ebé mak sei hala'o iha dia 1 de julho 2023. Iha dia 1 de julho, hotu-hotu akompaña katak serimónia ne'e sei hala'o iha oras tuku 4 loraik, no mós fatin iha Palásiu Prezidente da Repúblika. Liuhusi biban ne'e atu fó sai ba públiku katak relasiona ho serimónia ne'e, sirkulasaun transporte la'o normál, só ke iha fatin balu hosi Polísia Nasionál Timor-Leste sei taka, atu nune'e bele fasilita ba transporte sira ne'ebé maka atu tama iha fatin serimónia, no mós ba ita-nia VIP sira ne'ebé maka atu hola parte iha serimónia. Fatin sira ne'ebé maka ami sei taka temporária, maka iha Bairru Pité nian, iha klínika nia sorin, iha ne'e ami sei taka, tránzitu sira sei taka dalan iha ne'e, atu nune'e sirkulasaun transporte só bele autoriza ba ita-nia bainaka sira ne'ebé maka atu hola parte iha serimónia ne'e. Segundu, iha ponte ne'ebé maka sai mai iha GMN nian. Iha ne'e mós, iha ponte ne'e sei tránzitu sira sei taka i fó prioridade de'it ba sira ne'ebé maka atu hola parte iha serimónia. I nune'e mós atu informa katak hosi dalan Aitarak Laran nian iha Palásiu Prezidente nia oin, tanba iha ne'ebá iha dalan rua. Ida besik iha Palásiu Prezidente nia oin ne'e, ita sei taka, i sei fó prioridade de'it ba iha transporte sira ne'ebé mak lori ita-nia bainaka sira, no mós ba konvidadu sira ne'ebé maka hola parte iha serimónia ne'e. Reportajen Malania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.